Yeah. 2013, yeah, motherfuckers, bitch, is wrong with you? Yeah. Put your hands up, come on. MC Taran. No, MC's next. Yeah. Motherfucker. Who? Yes. 50113. Kick. Give me the beat, motherfucker. Yes. Come on. Baby. Baby. Ja ću me početi. Pile, da nastaviš dan kada si rođen. Večeras će u pola 2 biti kući vađan, motherfucker. Yeah. 50113. Bićeš pijan zato što si pio cijeli dan. Yeah, motherfucker. Sjedimo ovdje na šklapcu, brate. Nemoj da mi ništa pričaš, razvalit ću ti facu, aha. Motherfucker. Yeah. Give me one words, motherfucker. Come on, you. Come on. Man. Yo, man. Woo! Yo, Put your hands. Put your hands up. Wait. Pile, ti si jako dobar jaran. Zato... Kući ćeš biti karan. Zato bi ti dao jarane i taban. Come on. Yeah, naš brat. To je naš brat. Iako bude rat, neće biti svat, jer će biti rat, plot, kat. Nebo je plavo. Pile glavni si bio. Pile glavni si bio, u tebi je slatko. Volim slatko. Volim jesti slatko i Maziće. I jesti kobasice glatko. Yes. Put your hands, man. Wait. No, wait. 2013, motherfucker. Zvuk. That's it. MC's Blacks and my DJ Kick. Yeah. Come on, give me 1, 2, 3 rounds. Come on. Armin Pešom, dolazi tu. Šupak će mu razapet na 2, 3 YouTube. Na Piletovoj svadbi će svirati YouTube. Zato što momak zna Cijeli krug. Full krug si. 93. Mater, jebemo vam mi. Motherfucker. Avdija ide. Buse svoji. Respekt za našeg Jerana Dekera. Come on, Deker batica. Deker batica, ne vlodim. Motherfucker zvuk. Ne vlodim, come on. Kad budeš gledao ovaj jarane video, imaš pozdrav, brate, od MC Blacksa i DJ Kick. Yeah. Motherfucker. Pile, još ću ti samo jedno reći. Meni si ti veli kao da si u vreći. Toliko od nas. Koji je danas datum? 9. juni. Ne, motherfucking 8. juni 2013. godine. Vidimo se za 26 godina.